түсіп кетті ау құлазыған шақ десіме, басымнан тайғанда бақ несібе, жаныма жақын көрген кейбір жандар, жетпейді ау менің сол бір ақ төсіме. Кей пендеден рас сүйкім дедің, үріп бұссаңдағы ұйқын елдің, адамдарды көргенде бүйрегі без, сағындым ей ақ төс итім менің. Іздедім сені қарап жер, қарап көктен, қараңдаш құлазған, алап неткен, менің адамдар жаралап жүрегімді, сен ақсақ қып қалың ит талап кеткен. Емесем баяғы дәурен, баяғы мен, өзімді де сен іштей аядым мен, мен бір жаққа аттансам сен артымнан қалмау шедің ақсаңдайған. Аяғың мен бақытымды әкеті жыл, тонап ай күн, көретіндей мені мәңгі оңалмайтын, сенен басқа ақ төсім көп пенделер қасыма онша көпте жоламайтын. Көңілім әлденеден жүдеу көрген, жүдегенде жаным оларды тіреу көргем, әй бірақ ақ төсім боқ жесеңде артық екенсің бал жаласқан біреулерден. Бақытым кезіккенмен шырқап алдан, ілесіп көшіп кеткен бұлтқа арман, үйіміз арғы бетте екеуімізек тек бірге құлазып сар жұртта қалған. Білмеймін енді қайда сенделмекпін, білмеймін жүректенді емдемек кім, жалғызмын жалғыз қалдым бір күні, жоқ болып аяқ астынан сенде кеттің. Қарашы дүниенің мына ғажабына, жолыққан бір аурудың азабына, сәбидің ұшығы о тәңірім, тура кеп ақ төсімнің ажалына. Айтып баласының ауырғанын, қара ит іздепті аралап ауыл маңын, қара итке жегізу керек екен қолындағы бір табақ бауырсағын, көз жеткесін балағым қомбасына депті де бір алла қолдасында, шұқтап қара итке жегіздепті барған екен ауылдың молласына. Жанарында қайтер деген сұрақ тұрды, сұрақ тұрды, кейуана жылап тұрды, ақ төсті көрді қолындағы бауырсағын бірден бірден лақтырды. Жаным ашыды сәбидің анасына, ем болса екен жанының жарасына, үш күннен соң ауырып итім өліп жазылды көршінің баласы да. Қуаныштан кейуана кемсең деді, айтып едік құдай ау ел сенбеді, мейлі мейлі не көрсем ризамын, сен сияқты қасиетіммен өлсем болды ақ төсім.